Madre santa, ¿qué pasa aquí? Ya yo me desmayo, ¿qué es? Aquí con el sapo, aquí, ya me voy, ahora sí me voy, ya porque si no, Apúntele bien. no, esto me agarró un mareo. ¿Qué man? Está por aquí en el abón, nada hay, espantapájaros, ese palo bruto, ¿qué man? A moverse ahí, o el viento es lo que me quitó, ay Dios mío. ¿Así cuánto va a llegar a lavar? Le decía al muchacho que no estoy llevando. No, esto algo hay por aquí. Quédase los vientos tan fuertes que me quitan el saco. Oh, ya me está entrando la vejez. Si pronto me cargaba 2 sacos de ropa mojada todavía. Será yo durísimo. Me voy porque madre mía, me va a comer la tarde y no voy a estar. Eso no pasé de aquí, Dios mío. ¿Qué es eso? Algo me va a matar. O yo ya me estoy desmayando. Pero si vine bien, comí, bien a almorzar. Ahorita me voy a decir, nadie me atrapa. Aquí, aquí me voy, aquí, me voy.